Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Carlo, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, tabarang makaibati ti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Carlo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anak ko, an-anusan nyo ti ag-eskwela Tauray marigrigat tayo, kat makaadal kayo kumakadagiti kakabsat mo. Wananang, kastamot at talaga ti aramidan mi kadagiti kakabsat ko. Nasaya at no kastanak ko. Tamarigrigat tayo mat. Iso adito'y abanda tinang ipatakderan mi kadatatang yu iti kalkalapaw tayo. Wen nga rod nanang, danda ni may nga oras ti pagnaan mi, sa amin tumadanon ti eskwelahan mi. Ano sa nyo ti magmag na ama pa nag-eskwela, anak ko? Taanya ngay nga rod, kat adayo mat ti eskwelaan manipod dito'y balay tayo. Basta gagatan nyo ti agadal, tapno di kay maipada kada kami adadakkelyo. Ti kayat mi, saan nyo kumaamapadasan ti permi a kinarigat, anapadasan mi manipod ubing kami. Nanang? Ikarigatan nyo apasayaatan ti panagbiagyo, anak ko. Imunan dagiti dua kakabsat mo. Wen nga rod, kaslasanda mabambanog. Idinto tasyak, sa anak pala anarwam itinawatiwat apag naan tayo. Kat, anyangay nga rod. Mabanog tayo mata talaga. Iso nga ginalata pa'y. Mabisinak. Bawasak pa'y man, tibalon ko. Ha? O sige, mangan kalat ta. Mangan ta Sige lang, Chester. Imbag ka pa'y. Tauray agpadpada man nalon dagiti dadakkel ta. Ngam naimaslat ta dagiti balbalunam. Kas ita, adda fried chicken na balon mo. Kun adu pa'y ti balbalunam. Iso nga rod ako nakamangan ta. Tado mo to impabalon ni nanang ko. No makipanganak kan ka ita, anya nga iti kanam to intonal daw. Ado nga rod ti balon ko. Adda pa'y may sa lunchbox dito'y bag ko. Ha? Kasta ka di? Wen, iso amangan kakit din. Taituloy tatimag na inton madamdama. Tapno di tamala daw iti klase. Amo yun, nanang. Umapalaki ni Chester. Oh, apay anak ko. Agpadpada kayo lang mat iti trabaho ka dagiti dadakkel na. Ngumapaya ka na yun anaimas ti balon na. Idinto tada kami kadagiti kakabsat ko. Pasaray tuyo ti sidain mi. Numaminsan, inapoy lang ti balon mi. Ay na anak ko, di ka umapapal kan kuha na. Taad dadagiti di mo amo ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Ha? Ang ngangay dagita? Di ka nagdamag anak ko. Maawatam to ti amin. Uray ipalawag ko kan ka ita. Amangan no di mo matla maawatan. Ay na, saan ngamin nga mo ni Carlo nga anak ta? Nga da illegal nga aramid ti ama ni Chester. Ibagak ko makan kwa na. Nga agmulmula kan aglaklako ti ama ni Chester iti may parit abulong. Ngam panagkunak, di na pa'y maawatan unay no ipalawag ko kan kwa na. Kan may sa amangan no maibaga na pa iti sabali a tao. Uno saan, madakamat na kan ni Chester. Narigatan, amangan no data pa iti mapabasol, amang iwarwaras iti day taabanag. Wan lakay, iso adya akong imbagbaga iti anak ta. Nasayat mat. Saan nabalay, saan lang adat ti makam mo, iti illegal nga aramid ti ama ni Chester. Uray dagiti karuba tayo, amudamat. Awan lang amin ti makaiturad kada tayo dito amang ipulong iti otoridad iti aramid na. Una, tanarigatan. Nang runa, katadadamag ko, a konektado dagiti guns. Kanada ka no pa imot da apaltog. Wan lakay, iso anarigat ti agsasao.
Chester, kaya't ko ti makipagtrabaho kinitatang mo. No adda mabalin pangisarkan na kanya katrabaho. Ay katuwa na, day talagayam. Idi pay la ko mga imbagam Amom ka di, nga idi pay lang agsapsapulak iti kadwak nga agdeliver. Kastaya? Wen, lumaklakay nga minan ni tatang. Kahit mabambanugan iti kabibiyahe na. Iswa siya kung ti pinusgan nang ag-deliver. Kasta ka di? Wen, iso nga agadal kamot nga agmaneho. Iti kasta, ada ka reliyebok. No day tang adda i-deliver tayo. Sige, basta suruan naklakit di. Ariglado, Carlo. Kahit mangkita ka pa'y, no adda kayat na makitrabaho. Tapno adda pa'y may sa akadwata. Anak ko, gapu iti pan nakisursurot mo kanit, Chester. Mabaybay amsamot kan ti panagadal mo. Palubusan ka sumurot kan kuana. Ngam alwadam, tamangan, numairubo ka. Saan, tatang? Di kay madanagan? Ngam naibagak mo kan ka. Dagiti mangmangag mi asayang guseng. Maipapan iti pagsapulan da nga agama. Natanglang mat dagiti idil-deliver mi, tatang. Kan may sa? No awan mat ti klase mi sumursurot ak kadakwada. Kahit dakil at tulong iti panagadal ko, ti panagtrabaho kadakwada. Makatulong ak pa'y kada kayo. Ta medyo dakil matit, itadda asweldok. Anak ko. Ngam adalat tadanag ko. Jak lakit di kayat, maisagmak ka. At to'y tibingay mo iti in-deliver tayo. Dakil da ito Una, basta makadeliver tayo anasayaat. Ad-adu pa'y agrasya, ti dumtang kada tayo. Alam da ito'y. Usarmanan, tapno di mo marik na ti puyat kan banog. Ngam amangan mat no madadal ti salon at tayo. No kanayon ti panagaramat tayo iti da ito substance. Saan? Sige, alam kiti dato yun. Anak ko, apay matan ang nagsardeng ka iti panagadal mo. Ay, pasensya kayo, nanang. Ngam talaga masaduta kong nagadal. Isuntumot lang ang kwarta ti biro ka, kinton makaadalak. Ngam anak ko, may mayat ko man numakalpas ka iti kursong. Nanang, dakal mo ti masapsapulak iti trabaho kita. Iso adida kon alaw ko yan nga agadal. Tatalaga masaduta kon. Kanya kon mayulo ti agadal. Ay, ala, di da ka mabali na pilitan, anak ko. Ngam sapay la kumata makapagpanunot ka. Kat ituloy mo matla ti agadal. Kan numabalin, agikat kan kas trabahador da Chester. Ngamin, di mi kayat ang maisagmak ka. Agi-deliver tayo manan. Kat sigurado, dakkel manan agatad ti pagbibingayan tayo. Lakit di Basta baligi da ito yapag na tayo. 100%. Baligi pards. Takampanteak. Adida tayo matiktikan dagiti otoridad. Wanat kit di Tanabayagan nga awan ng sita kada tayo. Wayne, iso nga ro takampanteak. Narnakan samat ni Jerry. Di mo't matagtagari. Uwan nga ro. Bayam latan. Tapno makainan na. Ada checkpoint. Uwan nga paiso. Apay aditay natunugan adagos. Ngadagayam checkpoint iti dayto adiso. Kasano itan? Anya ti aramidan tayo. Amang ano mabisto tayo. Sapay ditay na ilamang anaimbag dagiti kang runaan nga i-deliver tayo kuma. Agsaga na kayo. Tapasi utak tilugan. Anya, ngam amang ano nakarkaro ama isagmak tayo. Basta, siyak ti makam mo. Imbaglakit din ta nakalagto ak manipod iti truck. Saak simpok iti kasamakan. Isu adidak na imano dagiti pulis. Nakita ka na punta ni tibala ni Jerry.
Sapay la ko ma. Tasan grabe ti tama na. Nimet Chester. Diyak amon tinapasama ken ko na. Awagak ti kapsat ko nga da ije Batangas. Tasukunen nak ije bus terminal ije Manila. Ading ko, manipod adda ka dito'y Batangas. Mapalpaliiw ko kasla awan ka itibukod mo a panunot. Manang, Nasaysay at siguro no kuyugan kalaangan nga ag-surrender ita autoridad. ha? Manang, mabuti ngak. Di rumbang nga agbutang ka. Di na kamot basta ibalod. I-assess dati sitwasyon mo. At dadagiti programa ti gobyerno a makatulong kan ka. Manang, saan nga tama isag makaklaan no kasta ti aramidak? Saan, ading ko? Napatag ka kanyak. Kat kayat ko anasaya at ti pagbanagam. Iso atong palan nak kuma. Nasaya at mat, tanapanunot mo ti si tatalugod asim mo ko. Wen ma'am, mabuti nga kuma. Ngam inalokoy nak ni manang ko. Wen ma'am, tadyak kayat nga enteramente a madadaal ti biyag ti kabsat ko. Nasaya ti kasta, ma'am. Ada kayo a support system na. May enroll ka nga rod iti rehabilitation program ti munisipyo. Katsapay la kuma, ta ilepas mo dayta a programa. Wen ma'am, tatalaga kayat kong ti agbalbaliw. Rumbang laang ading ko. Tulungam ti bagim, tapagsaya atam metla dayta. Iti mano na bulan a panagat-atendar tayo iti dayto a programa ti munisipyo. Para kadagiti kaskada tayo. Ado tinaadal ko. Ado dagiti naamiris ko a kinadakas nga inararamid ko. Oray siya, Carlo. Bidot at talaga dagiti inararamid ko. Gapo iti panagayat iti kwarta. Nga iso ti ramot ti amin a kinadakas. Nadadahal ti biyag ko. Naigumunak pa yan iti may parit a droga. No inanusak ko mati kinarigat. Nalabit. Nailepas ko ti panagadal ko. Agpada ta, Carlo. Katsapay la kuma, tababaan iti dayta programa. Agtuluyan ti panagbaliw ta. Wen ay da. At damot la kada ta. Iso ang masapol a determinado ta. Amang pasaya at itibiyag ta. Unmat kiti Kas kadagiti kakadwata ditoy. Nang runa dagiti agtutubo. Babaen kadagiti na istoryada. Nadadaal matibiyag da. Gapo iti may parit a droga. Kat amangan pay. No dagiti inararamat da idi. Kat naggapo ka dagiti indil-deliver mi idi. Nalabi ta kasta, Carlo. Iso ang masapol ti determinasyon. Iti panang baliw kadagiti madi nga aramid. Ala, Barog. No kayat mo ti agtrabaho, kalpasan ti rehabilitation program. Isarag ka iti kabsat ko nga adda pabrikana ditoy. Ay na, agyaman ako na pastora. Talaga kayat ko ti agtrabaho. Wan, kat makita kadakkel ti nagbaliwam. Kat sapay lang kuma, tasaan nga agsardeng ti panagdengdengag mo, iti sasao ti Diyos. Kalpasan da iti a programa. Wen, Pastora Soraya. Umayak to iti ayan nyo. Tapno maituloy ko ti panagserbik iti Diyos. Kas, na-share ko idin. Saan ati relihiyon ti mangisalakan kan ka? No di ka ti relasyon mo iti Diyos. Ngam nasaysaya at lata, no ada pakikapangam asimpaan. Wen, Pastora. Ket pagyamanan kayo amin ang nakatulong kanyak. Tapno maisimpa ti biyag ko. Ti Diyos ti tumulong kan ka? Tapno agtultuloy ti panagbali mo, Barok. Ita, makipagigyan na kada Pastora Zoraya kat agtultuloy ti panagtrabahok iti pabrika ditoy Batangas. Sapay ko ma, tagbalin nga adal da ito'y apakasaritaak. Ket didak ko matultuladen kadagiti madi nga aramid ko. Iunay-unay ko nga awan tinapintas a masakbayan iti droga. Inmulam man, inlakom man, wenno inaramat mo man. Alakastan, ketagyamanak. Tuy pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, agyamanak mat iting kapanangibinglay, iti pakasaritaam. Kat masiguradok,
Ada-adal nga ibati da ito ipakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Ket kablaawan ka, iti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Carlo, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.